أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, дуниялалъул рокъо цӀакъ берцинаб жо буго, дуниялалъул талихӀги буго инсанасе жинда сверухъ ругел гӀадамал рокьулеллъун жив вукӀин. Мисалалъе, рокъой йигел лъади, рокъор ругел лъимал, эбел-эмен, цинги гӀагарлъи, мадугьаллъи, цадахъ хъулухъалда, ишалда хӀалтӀулел гӀадамал, цинги гьел рокьулеллъун вукӀин, гьеб цӀакъ берцинаб жо буго, цинги дуниялалъул рокъо жиндиего талихӀги буго. Гьелдасаги берцинаб буго цогиги инсанасе жив вижарав жиндир бетӀергьан вокьи. Щайгурелъул, гъов бетӀергьан вокьараб мехалъ, гъов церехун рехсарал чагӀиги рокьула, гьеб цоцазда хурхараб жоги буго. Амма гьелдасаги берцинаб, гьелдасаги кӀвар цӀикӀкӀараб буго цогиги рокьи. Гьеб щибин абунани, гьеб ккола ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьи. Аллагьасе лагъ вокьиги, цинги лагъасе Аллагь вокьиги цо жо кколаро, гьеб батӀи-батӀияб жо буго. Яги мисалалъе нилъеда лъала, нилъ щинав чи батӀи-батӀияб хъулухъ-ишалъул чи вуго нилъ, щинасул хӀаракатги букӀуна, щинас яхӀги бахъула, жинда тӀад вугев жиндир начальник ватананиги, директор ватананиги, гъосул берзукь жиндир къадру-къиматги букӀине. Цинги цадахъго жеги хьулги букӀунаха, гьаб хъулухъалъ эхеде повышениялъ ине. БатӀаго бегьулареб жо батиларо гьеб, ниятги бацӀцӀадаб бугонани, къасдги чиясул бацӀцӀадаб бугонани. Амма нилъеца чан чияс суал лъолеб, мисалалъе, чан чияс ургъелги гьабулеб, чан чияс хӀаракатги бахъулеб, тӀад вугев начальникасе живго вокьизе хӀаракат бахъулеб киниги Аллагьасе живго вокьизе, яги чан чияс суал лъолеб жив Аллагьасе вокьуладалила абун. Аллагьасе вокьи гьеб буго дуниял-ахираталъул кӀиябго рукъалъул талихӀ. Нахъеги абулеб буго, чанги чияс абизе бегьула жиндие Аллагь вокьулин абун, лъицаниги гьелде инкар кквеларо гьикъананиги. Вокьуларинги абиларо, вокьулаго руго. Гьеб жиндие Аллагь вокьиги, Аллагьасе жив вокьиги батӀи-батӀияб жо ккола. Жакъад дие бицине бокьун буго нилъер замана гӀураб къадаралъ ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъул гӀаламатал. ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьараб заманалъ Аллагьас гьев цӀунула, гӀажаибго цӀунула хӀикматаб къагӀидаялъ. Дуниялалъул рокъоги цӀунула, дова ахираталдаги цӀунула. Кин цӀунулин абунани, мисалалъе, гьаб дуниял нилъеда лъалаха, хӀадисалда аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ва лъи сифат гьабун: «حلوة خضرة», гьаб дуниял бугила гьуинаб, гӀурччинаб жо, ай, кваназе бокьулеб жо гьуинаб букӀуна, беразда бихьизе бокьулеб гӀурччинаб букӀуна. Гьагъа мисалалда цинги кваназеги бокьулеб, бихьизеги бокьулеб жо бугила гьаб дуниял. Элъ дуниялалъул рокъо чанги-чанги чи гьаб дуниялалъул берцинлъиялъ, чанги гӀелму цӀаларавги, чанги-чанги гӀадамазда гьоркьов жив гӀалимчилъун вукӀаравги, агӀазаналлагь, Аллагьас нилъ цӀунаги, дуниялалъ гъоркье рехарал мисалал руго чӀаго чанги-чанги. Гьанже гъодин бугеб мехалъ, Аллагьасе вокьарав лагъ Аллагьас цӀунула хӀикматаб къагӀидаялъ. Гьаб дуниялалъул рокъо цинги жиндие чара гьечӀого, гьанисан къваригӀараб босизе гурони виччачӀого, цинги чара гьечӀого, жинде букӀине ккараб гурони гъосие щвезе течӀого, Аллагьас хӀикматго цӀунула инсан. ЦӀуниялъул магӀнаги букӀуна, гъос диналъе зарал гьабун дуниял гӀуцӀичӀого букӀине. Элъ, мисалалъе, нилъеда нужеда ккараб жо батилаб чанги букӀуна, гьалеха жакъад гьабсагӀат щинги квалквал гьечӀо дие пуланаб бакӀалдаса ризкъи щвезе, сунданиги бараб жо гьечӀо, Аллагьасул хӀикматаб къагӀидаялъ батӀи-батӀияб бокьарал гӀиллабиги гъорлъе тӀамун, гъоб нилъее щвезе биччаларо, нилъеда ккола гъоб нилъее квешилан абун, амма хӀакъикъаталда Аллагьас жиндие вокьарав лагъасе щвезе биччаларо гъоб, Аллагьасда лъан букӀуна, нилъеда лъан букӀунаро, гьагъаб боцӀи нилъее щванани, нилъ диналъе заралги гьабун дуниял гӀуцӀизе лъугьинзе рукӀине. Гьеб цо мисалха нилъеца бачунеб буго мисал, гьагъадин цӀунула Аллагьас жиндие вокьарав лагъ. Эл хӀадисалда бачӀун буго цо къоялъ, Анас асхӀабас жиб бицараб, радияллагьу гӀангьу, «كان صبي على ظهر الطريق», цо авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир асхӀабзабигун цадахъ нухдасан унеб мехалъ, нухда букӀанила гьитӀинаб лъимер, тӀаде бахъун билълъине жиндаго кӀоларебха. Гьанже аварагги асхӀабзабиги гъоб нухдасан рачӀунел рихьараб мехалъ, гъоб лъимадул эбелалъ екерун ячӀун, цо дуе квалквадулей йикӀарай гӀадан бугелъул бугебги тун екерун ячӀун, каранда лъимерги къан гъояса нахъе анила. Ай, доб тӀаде бачӀунеб жамагӀаталъ гъоб лъимер цинги мерхьилин хӀинкъунха пикруялда. Гьаб кинабго бихьараб, кинабго цинги рекӀееги гӀурал эбелалъ тӀинчӀалъул гьабулеб ургъел, гъолъ асарги гьабурал асхӀабзабаз абулеб буго: «يا رسول الله، ما كانت هذه لتلقي ابنها في النار». Я Бичасул Расул, гьай гӀаданалъни жиндир тӀинчӀ, жиндир лъимер цӀада бекезе биччарищилаха абун. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла, биччаларо гьелъ, щайгурелъул эбелалъе тӀинчӀ бокьула». Хадубги абулеб буго аварагас: «ولا يلقي الله حبيبه في النار». Гьагъаб эбелалъе тӀинчӀ бокьиялъ гъолъ гъол цӀада бекезе биччалареб киниги, ТӀадегӀанав Аллагьасги жиндие вокьарав лагъ цӀада бекезе виччаларо. Гьел чанги-чанги жоялъул ТӀадегӀанав Аллагьас дуниялалъул рокъов гъосул хӀалги бихьула, тӀаде батӀи-батӀияб балагьалги тӀамула. Гьелъ дида кколаха бокьарав бусурбанчиясул, хасго муъминчиясул анищ батилин, анищазул цояб батилин, мисалалъе, гьеб Аллагьасе жив вокьи, яги дубасинги ахир битӀун ккей, рухӀда иманалда нухӀ бахъи. Гьел руго муъминчиясул цере лъурал масъалабилъун рукӀине кквечӀо дуниялалъул рокъо. Гьаб дуниялни, гьаб дуниялалъул магӀишатни Аллагьас нилъее хъвараб къадар кин щунги щола. ХӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьас дуе къадар хъвараб жо дуе щвечӀого хутӀуларо. Цинги Аллагьас дуе къадар хъвачӀеб жо кинги дуе щвезеги щоларилан абун. Гьелъ Аллагьасе лагъ вокьулеб кӀудияб, нилъеца жинда кӀварги кьезе ккараб, нилъеца ургъелги гьабизе ккараб жо буго. Гьелъ нилъеца жакъа гьанир рехсезе руго цо-цо гӀаламатал ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьи сундулъ вукӀунебали. ТӀоцебесеб иргаялда, бищун тӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, гьеб ккола иманги исламги кьей Аллагьас инсанасе. Гьеб буго бищун кӀудияб гӀаламат Аллагьасе лагъ вокьиялъул, жив дин бугев вукӀине. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас нужеда гьоркьо рикьана нужер тӀабигӀатал, нуж руго батӀи-батӀияб тӀабигӀаталъул, рикьана Аллагьас нужее гьел, нужеда гьоркьо нужерго ризкъи бикьараб киниги. Хадубги абулеб буго: «وإن الله تعالى يعطي المال من أحب ومن لا يحب». Ва гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас жинца дуниялалъул боцӀи кьола жиндие вокьарасеги вокьичӀесеги. Хадубги гьанже буго нилъее къваригӀараб жо. «ولا يعطي الإيمان إلا من يحب». Амма иман кьоларо Аллагьас жиндие вокьарав лагъасе гурого. ХӀадис бицараб буго Бухариясги ТӀабараниясги. Диналъул вацал, гьаб жо рагӀун хадусала, «АлхӀамдулиллагь» абичӀого кин толеб, кӀалалъги ракӀалъги цадахъ. Щайгурелъул нилъ жакъа Аллагьас гӀемераб жакъа дуниялалда тӀад гӀалам буго. Гьелдасан бусурбаби, жудее иман кьурал, жудухъе ислам щвезабурал цӀакъго дагьал руго гӀадамал. Анлъго бутӀа батила, яги щуго бутӀаха тӀураго гӀаламалъул. Гьелда кьун нилъги руго Аллагьас ккезарун. Гьелъ цо бакӀалда, цо рахъалдасан хьул бачӀунеб буго Аллагьасде, Аллагьасе вокьарав лагъ жеги дунги ватилин абун. Амма гьаниб цо нилъ кантӀизе ккараб жо гьадинаб буго, хириял диналъул вацал, жакъа нилъ гьарунаха бусурбабазул хъизан-рукъалъе, бусурбанал эбел-инсуе. Гьелъ нилъ ратана бусурбаби гъура гъоркьан тӀадего. Нилъер жакъа цӀарги буго бусурбабазул. Амма бусурбаби рукӀинги, цинги бусурбабазул гӀамал букӀинги гьеб батӀи-батӀияб жо ккола. Бусурбаби хӀакъикъиял рукӀиналъул гӀаламатасан цо гӀаламат ккола жиндие халкъалда гьоркьо халкъалъ лъикӀал чагӀилан тарал лъикӀал чагӀи рокьулеллъун вукӀин, гъозул гӀамалги бокьулеллъун вукӀин. Гьеб буго гӀаламатасан цо гӀаламат. Жакъа нилъеца нилъего суалги кьун, нилъ лъикӀ пикру гьабен, ургъун балагье нилъ, ругищ жакъа нилъ гьединали? Ратила нилъ, гьечӀеги ратила, ругеги ратила, пикру гьабе жив-жив чияс жин-жинда хӀасил гьабе ругищали. Мисалалъе, цо пуланав лъикӀав чи вихьулев, гӀадамаз лъикӀав рехсолев, яги гьесул пуланав гӀалимчи вихьулев нилъеда, гъос гьабулебщинаб жо батӀи-батӀиял гӀиллабиги рачун, гьадинал мурадазе гӀоло, цинги додинал мурадазе гӀоло абун, нилъеца гъол гӀиллабиги рачун, гъо жо гъол рокьиялъул гӀаламат гуро. Гьеб мехалъ гьаб буго нилъее лъикӀаб гуреб сигнал, диналъул вацал, гьаб буго лъикӀаб гуреб сигнал, жакъад нилъ ратун руго бусурбаби, нилъер цӀарги буго бусурбабазул. Жакъа нилъ рузманалдаги рачӀунел руго, амма гьагъадинаб пикруялда, гьагъадинаб цинги гӀамалалда нилъ рукӀаго, гъолъ дагь-дагьккун, дагь-дагьккун нилъ рачуна талихӀ къосиналде. Гьеб буго нилъеца пикру гьабизе ккараб жо. КӀиабилеб, ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъул гӀаламатасан гӀаламат ккола Аллагьас жиндир лагъ гьаб дуниялалъул рокъов цӀуни, нилъеца байбихьуда абураб кинеги. ЦӀуни дуниялалдаса. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله عز وجل يحمي عبده المؤمن في الدنيا وهو يحبه كما تحمون مريضكم الطعام والشراب تخافون عليه». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир муъминав лагъ цӀунула, гьев лагъги жиндие вокьун вугеб хӀалалъ дуниялдаса. Нужеца нужерго унтарав цӀунулев киниги, гъосие кваназе бегьулареб, гъосие гьекъезе бегьулареб, врачас бегьуларин абураб жосан кигӀан гъосие бокьун бугонаниги гъоб, нужеца гъосие гьекъезе, кваназеги биччалареб киниги, гьагъадин цӀунула ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие вокьарав жиндир лагъги. Гьединго цоги риваят буго хӀадисал Тирмизияс жиб бицараб: «إذا أحب الله عبدا حماه الدنيا». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе жиндир лагъ вокьараб заманалъ Аллагьас гьев цӀунула дуниялалдаса, «كما يظل أحدكم يحمي سقيمه الماء». Нужер цояв лъугьунев киниги жиндир жодор унтарав чиясе гьекъезе лъим кьеларин абун, щай гъосе бегьуларин хъван буго врачас, кьогелан лъазабун буго. Гьагъадинаб къагӀидалъ Аллагьас цӀунула лагъ гьаб дунияласан. Ай, дуниял нилъеца абунаха цебехунги, дуниял буго хӀакъикъаталда ракӀтӀаде цӀалеб жо. ХӀадисалда аварагас абулеб гьечӀоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, инсанасул, адамил лъимадул бугонани цо тӀубараб кӀал цӀураб месед, хьул лъола кӀиабилелдеги. КӀиабилей щвана асие, жеги хьул лъола лъабабилелдеги, гъосул чехь гӀорцӀуларо ракьалъ гурого, ай хун гурого гъосда гӀорцӀи лъаларо. Гьагъадинаб тӀаде ракӀ цӀалеб жо буго гьаб дуниялалъул боцӀиги, гьал руччабиги, кинабго магӀишатги. Амма Аллагьас жиндие вокьарав лагъ цӀунула гьагъаб питнаде ккезе виччачӀого. Аллагьас гъосие гьаб дуниялалъул рокъо тӀубазе жо кьола. Яги кьунаниги, Аллагьас гъосие гӀакълуги кьола, Аллагьас гъосие тадбирги кьола гьаб жиндие кьураб боцӀи мустахӀикъаб бакӀалде буссинабизе. Гьеле гьеб буго жакъа нилъер ресалда ругел гӀадамазе гӀолареб рахъ, диналъул вацал. ГӀемераб бихьараб жо. Жакъад уже гӀадамазул батӀи-батӀиял абунани классал лъугьун руго гӀадамазул, гьеб мекъса букӀинаро. Нижеда гьеб хӀежалде унаги гӀемер бихьула, тӀуба гостиницабаздаги гӀемераб бихьула. Цинги сапаралъ къватӀир рахъун нужедаги бихьун батила, рукӀуна, мисалалъе, классал самолёталъул. Цо кӀиго-лъабго сагӀат рекӀунеб заман ккола гьанже гъоб. Гьебги гӀемерисев чи рекӀараб мехалъ батӀалъи гьечӀо гъоба поездалдаги, гӀемерисеб мехалъ гъура кьижун рукӀуна гӀадамал. Амма гьаб кьижизе гӀолеб цо скамейка тӀад 10 нухалъ хирияб кьола, гъолъухъ къимат бищун тӀасияб классалъул. Амма гьагъавго чи цо мискин-пакъирасе, цо хӀажатаб бакӀалде цинги садакъалъе кьезе ккараб мехалъ, гьагъав жинца доба гостиницаялъухъги, доб классалъухъги кьураб 10 бутӀа абун цо бутӀа кьезе захӀмалъула чиясе. Щай? Щайгурелъул гъосулъ чорхолъ гьаб дуниялалъул ургъел кӀвар цӀикӀкӀун буго ахираталъул ургъеласа. Гъосда кколеб буго, жинца гьагъадинаб бищун тӀасияб классалда бакӀ кквечӀонани, жив гьудул-гьалмагълъиялдасанги гӀадамазул берзукь хӀакъирлъулила абун. Гъосда ракӀалде кколеб гьечӀо, гъос пикруги гьабулеб гьечӀо, жинца гъолъул къадаралъ, гъолъул цо дагьаб бащалъиниги кьезе ккараб мехалъ жинди ахираталъул дова къадар, жиндир даража нукъсанлъулеблъи. Гъосулъ буго ургъел хӀакъикъаталда гъосул кӀвар гьабулеб жо гъос дуниял букӀиналъе гӀоло. Ва гьединго цинги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо чияс гьикъараб мехалъ: «Я Расулаллагь, дуллани гӀала гӀамалин, иза ана гӀамилтугьу, ахӀаббаниллагьу ва ахӀаббани аннасу». Я Бичасул Расул, дуца дида малъе, дуца дун тӀовитӀе гьеб гӀамалалде, гьеб гӀамал дица гьабураб мехалъ дун Аллагьасеги вокьулев, дун гӀадамазеги вокьулев, цӀехолеб буго аварагасда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: ازهد في الدنيا يحبك الله. Дуца цӀакъ бахъе дуниялалъул рокъоб мун Аллагьасе вокьизе вуго. Щиб цӀакъ бахъиялъул магӀна? Диналъул вацал, жакъа нилъеда лъалаха, нилъ руччабаз махсароде кколел руго, доба букӀуна кухня 100 миллионалдеги, гъобго кухня хисула 100 азаргода бугоялдеги. Гьеле дуниялалъул рокъоб цӀакъ бахъунгутӀи. Гьеле нилъ дуниялалъ махсарлъи кколеб къагӀида. Дос 500-ялде босананиги цого жо гьабула долъ, гьаб 100-годе босаниги гъолъго цого жо гьабула. Мун вукӀа дуниялалъул рокъоб цӀакъ бахъулелъул мун Аллагьасе вокьизе вуго. Хадуги абулеб буго аварагас: «وازهد فيما في أيدي الناس يحبوك». Мун вукӀа гӀадамазда кодобе жоялда хьул бугев мун. Гьеб мехалъ мун гӀадамазеги вокьизе вугилан абун. Ункъабилеб гӀаламат. ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъул гӀаламатасан буго. Диналъул вацал, гьеб ккола Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъо жиндие вокьулев лагъас тӀаде батӀи-батӀиял цин унтаби, цинги балагьал, цинги гьал гӀагарал хун, цинги рокъосан лъимал унтун, тӀаде батӀи-батӀиял балагьал риччай. Щай? Анас бин Малик асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء». ТӀаде риччалел, тӀаде тӀамулел балагь-унтиялъул кӀодолъи букӀуна чиясул Аллагьасда аскӀоб бугеб даражаялъул макъамалда, даражаялъул къадаралъ букӀуна гьеб. Гьеб буго гӀажаибаб жоха. Аллагьасда аскӀо чиясул даража-макъам цӀикӀкӀун кӀудияб бугебгӀан, гьелда рекъон тӀаде балагьги риччала. Нилъеда кколаха, ва дица гьабулеб жогӀаги щиб бугеб, дица Аллагьас нухги ккун буго, дун цинги кинабго Аллагьасул амруги тӀубалеб буго, тӀаде балагь щайда дие биччалеб абун пикру баккула нилъелъ. Аварагас абулеб бугоха, дур Аллагьасда аскӀо даража цӀикӀкӀун бугегӀан, кӀудияб бугегӀан, гьединабго кӀудиял тӀаде биччалел балагьги рукӀунила абун. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم». Аллагьасе цо пуланаб къавм, пуланал чагӀи рокьараб мехалъ, гьел балагьалде ккезарула, тӀаде балагь тӀамула гьезде. «فمن رضي فله الرضا». Гьеб тӀаде биччараб балагь, унти, къварилъи гьелда разилъарав чи, Аллагьас гьесиеги разилъи кьола. Гьелда ццин бахарав чиясул Аллагьас гьесда ццин бахуна. Гьелъ гьеб буго цогиги цо гӀаламат. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие вокьарав лагъ тӀаде балагьал тӀамун, гъосул букӀуна хӀалбихьулеб. ХӀалбихьула батӀи-батӀайиса. ХӀалбихьула бечелъи кьунги хӀалбихьула чиясул. ХӀалбихьула мискинлъи кьунги, хӀалбихьула сахлъи, унти кьунги, цо-цо мехалъ Аллагьас чи регӀун тола, цо-цо мехалъ сундего регӀулаго машгъул гьавула, цо-цо мехалъ Аллагьас дин гьукъула, цо-цо мехалъ Аллагьас дин биччан тола, гьеб буго жакъа нилъер мисал. Доб дин гьукъун букӀана Аллагьас, хӀалбихьана, хӀакъикъаталда. Доб тӀасан щвараб указ как багила абун абурабго гӀуна цо чиясе как бачӀого тезе. Жеги-жеги как баризе квалквалабизеги лъугьана доб мехалъ. Гьедин хӀалбихьана доб мехалъ. Жакъа дин биччан тун буго Аллагьас. Жакъа динги биччан хӀалбихьулеб буго, батӀа-батӀиясе хӀалбихьула гъоб. Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Нижеца нужер хӀалбихьизе бугила, тӀаде хӀинкъи тӀамун, тӀаде ракъи тӀамун, тӀаде боцӀи кодоса чурун нужер, боцӀи хун, والأنفس, цинги чурхдул нужер гӀагарал божарал рокъосан лъимал чагӀи хун, цинги хӀалбихьизе буго гьединго нигӀматаздалъун. Гьанже абулеб буго Къуръаналъ: «وبشر الصابرين», дуца рохел бице гьеб кинабго хӀалбихьиялъулъ сабру гьабурал чагӀазда. Гьединго нилъеда лъала гьеб бищун цӀал цӀикӀкӀун тӀаде балагь риччарал чагӀи аварагзаби рукӀана. Цинги гьезда гьоркьоги бищун цӀал цӀикӀкӀун нилъер авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеца гӀемер бачунеб мисал буго, чиясе бищун захӀматаб жо батилин кколаха дида. Жиндир лъимер хвей. Гьеб цӀакъ захӀматаб жо буго эбел-инсуе. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, анлъго лъимер хванаха, жив чӀаго вукӀаго анлъго лъимер. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго хаба лъуна, жинцаго. Хадув хутӀарай ФатӀиматги хвана анлъго моцӀ араб мехалъ аварагасда хадув, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги гъоб нилъеца цебехун бицухъе, ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀов лагъасулго даражалде рекъон тӀаде тӀамула балагьал. Цинги гьеб гуребги, жеги Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «إن الرجل ليكون له عند الله المنزلة فما يبلغها بعمل». ХӀакълъунго цо чиясе Аллагьасда аскӀоб букӀунила кӀудияб даража, Аллагьас гъосе кьезе хӀадур гьабураб. Гьагъаб даражалде гъов щоларила кинагӀаги гӀамал-гӀибадат гьабун, я садакъа щоларила гъов, я сардар рочӀиялъ, я какал гӀемерал кӀал кквеялъ щоларила гъоб даражаялде. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فما يزال يبتليه بما يكره حتى يبلغه إياها». Аллагь тӀаса унаро гьагъасул хӀалбихьулъ тӀаде балагьал тӀамула, унти тӀамула, гьагъ гъосе кьезе бугеб даражалде гъов щвезегӀан. Гьелъ, диналъул вацал, киданиги ракӀалде ккоге, бокьараб тӀаде бачӀараб балагь букӀа. Бокьараб тӀаде бачӀараб къварилъи букӀа. Цинги рокъойги лъади хве, бокьараб лъимал хве, кинса батананиги. Гъоба жаниб нилъеда сабру гьабизе нилъеда кӀванани, гьагъаб жо буго хӀакъикъаталда Аллагьасда аскӀоб нилъее хӀадур гьабун бугеб даражаялде нилъ рахинзе рукӀине тӀаде биччараб жо. Ва аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀехараб заманалъ, СагӀд ибн Абу Ваккъас абулеб, радияллагьу гӀангьу: «يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟» Я Бичасул Расул, гӀадамазул бищунго балагьалъул рахъалъ кутакал чагӀи щал, лъида бищун цӀакъ-цӀакъго балагьал тӀамулел? Аварагас абулеб буго: «الأنبياء», гьел руго аварагзабила. Хадуги абулеб буго: «ثم الأمثل فالأمثل», цинги хадусел даражаялъул, цинги хадусел даражаялъул гьедин рукӀуна тӀаде балагьал тӀамулел. «فيبتلى الرجل على حسب دينه». Чиясул тӀаде чиясде балагь тӀамула жиндир диналъул къадаралъ. Аллагьасда аскӀоб жиндир бугеб иманалъул къадаралъ тӀамула тӀаде балагь. Хадуги аварагас чӀванкъотӀун абулеб буго: «فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه». Дин къвакӀараб батани чиясул, иман батани щулияб, гьелдаго цадахъ гъосул балагьги щула кутакаб букӀун тӀаде тӀамулеб балагьги. Жакъаде щвезегӀан тӀаде тӀамаги батибе, тӀамичӀо батибе бегьула, иман къуватаб батани чиясулъ. Дуда кколеб батани, цинги дун бокьараб жоялде хӀадурав вугин абун, хӀадурун вукӀа. Иманалъул рахъалъ дур къуват батани, гьеб букӀинзе бугеб жо буго гьеб дуниялалъул рокъоб. Кидаго букӀараб лъикӀащинал чагӀазе жакъаги буго гьеб гьедин. Хадуги абулеб буго аварагас: «وإن كان في دينه رقة», диналъулъ тӀеренлъи батанани, диналъулъ загӀиплъи батанани, гьеб мехалъ «ابتلي على حسب دينه». Гьагъабго диналъул къадаралъ Аллагьас гъосул дагьаб-мукъагун тӀаде балагьал риччаларо гъосде. «فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئة», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аллагьас тӀаде тӀамула гъос балагьал, тӀамула балагьал, тӀамула балагьал, кидалъизегӀан гьагъав лагъ лъугьуна цо къоялъ ракьалдасан хьвадизе, тӀад цохӀониги мунагь гьечӀеб хӀалалъ. Гьагъадин чурула гъосул мунагьал. Элъдул Лукъманул ХӀакимица жиндир васасда абураб жо буго: «يا بني، إن الذهب والفضة يختبران بالنار». Я дир вас, доб меседалъулги гӀарац, сереброялъулги Аллагьас гъолъул хӀалбихьулила, ай, гъоб къачӀалила гӀарацги меседги бацӀцӀалъизе, багӀаризабун, бухӀизабун, гъодин гьабулаха месед, гъодин къачӀала гӀарацги меседги. Гьедин гьабула илъие: «والمؤمن يختبر بالبلاء». Муъминчиясул хӀалбихьула, муъминчи вацӀцӀад гьавула Аллагьас тӀаде балагь тӀамун. Жанисан чороклъиялъул мунагьазул цӀурав муъминчи, Аллагьасе вокьарав лагъ, цинги гьаб дуниялалъул рокъоса иналде тӀаде балагьалги тӀамун гъов вацӀцӀад гьавулила. Хадубги гьалъул магӀна кколаро, хириял диналъул вацал, гьаб жо битӀун бичӀчӀизе ккола. Щайгурелъул, цо-цо чагӀи рукӀуна, жал унтулелго гьечӀилан абун, зигардулел, цинги унтизе гурищ лъикӀаб бугеб. Гьаб жо битӀун бичӀчӀизе ккола. Элъие битӀун бичӀчӀизе букӀин цо гьадинаб мисал бачина нилъеца. Цо къоялъ аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вачӀунев вуго цо пуланав чи. Гъос абулеб буго, гъосда аварагасухъе хабар щолеб буго, пуланав чи унтун вугин абун, цӀакъ захӀматго унтун вугин. Гьанже гъосухъе ваккизеги ун, аварагас гъосда гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «هل كنت تدعو بشيء أو تسأله إياه؟» Дуца цо щибниги жо гьарун букӀанищила БетӀергьан Аллагьасда? Гъос абулеб буго: «НагӀам». Дица гьарун букӀанила гъосда: «Я БетӀергьан, Дуца дида тӀад ругел мунагьал чуризе рукӀине тӀаде балагь риччай жинде абун гьарун букӀанила жинца. Доба ахираталда кьечӀого букӀине гьаниго кье жинде гӀакъуба-гӀазаба, гьедин гьарун букӀанила жинца. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадин бетӀерги кӀибикӀун абулеб буго, субхӀаналлагьилан абун. СубхӀаналлагь, ла тутӀикъугьу ав ла тастатӀигӀугьу, дуда хӀалкӀолароха гьеб, гьеб дур мунагьазда рекъон балагь унти биччани гьеб дуда кӀвеларо бачизе, кӀвеларо гьелъие сабру, яхӀ гьабизе кӀвеларо дуда. Аварагас гъосда малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀокӀалъ гьедин гьаруге. Дуца гьаре Аллагьасда тӀаса лъугьайила абун. ТӀаса лъугьун тезе Аллагьасул рахӀму цӀцӀугӀа цӀакъ гӀатӀида бугелъул, тӀаде унти балагь биччан гурогоги Аллагьасул мунагь чуризе бегьула. Аварагас гъосда малъана, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀокӀалъ гьедин гьаруге. Дуда гьеб хӀалкӀоларо. Яги гъоб нилъедаги буго хӀадисха, нилъееги ккола гъоб хӀадис. ТӀаса лъугьа абун гьедин гьарилан малъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьалда телаха, диналъул вацал, заман гьечӀо киналго бицине. Цоги цо лъазабизе, цинги нужеда, нужее баян кьезе къваригӀараб жо буго. Нилъеда киназдаго ракӀалда буго доб къурбан къоялъ, жеги хадуб лъабго къоялъги нилъеца сбор гьабун букӀана доб ЦӀалахъ авал мажгиталъе. Цинги Аллагьас гьаги дидаги дунги тохлъун вуго, гьаниб отчет кьезе дир гъодинаб къагӀида букӀин жо кидаго сразу отчет кьолаан. Дида гъоб ракӀалде щвана, цинги гъолда бицун, гъолъул хабар ккараб мехалъ, хӀакъикъаталда цинги гӀадамазулъ бугеб баянал рекъон, гъобе щвараб гӀарац нусиялда хадуб азарго букӀинчӀо, гьечӀо, цинги щвараб жо буго 60 азарго гъурущ, гьелъие нугӀзалги руго, рикӀкӀунелъулги киналъулго. Доба бицин гьарураб жо букӀана, нусиялда хадуб азарго налъи бугин абун, яги гъобищ гъозда мекъса бичӀчӀараб, ну, Аллагьас лъала кин букӀарабали, хабатӀаго ургъун бичӀчӀараб хабар гъоб батиларо гӀадамазул. Добе щвараб жо буго 60 азарго гъурущ, ункъо къоялъ, къурбан къоялъги жеги хадуб лъабго къоялъги. Аллагьас гьеб киназдаго къабул гьабеги, батӀаго гӀемер батаниги, дагь батаниги, унти пандемияги букӀараб заман букӀана. Гьелъги гӀезегӀан хӀалтӀи гьабуна, гьелъги мадар кьуна бащдабниги налъи бецӀизе. Гьанже нилъер лозунг буго, дида гӀемер хӀалбихьун лъараб жо буго, диналъул вацал, Аллагьасул рукъ, Аллагьас бала, гъоб ккола Аллагьасул рукъ. Аллагьас бала гъоб. Нужеда жакъа бихьулеб доб рукъ, доб Аллагьасул рукъ кин эхетулеб бугебали. Ну, бокьун батанани, гъоб эхетиялъулъ бутӀа лъезе, гьеб бугоха нилъерго талихӀ. Гьанже жакъа нилъехъе, нилъер жамагӀаталъухъе гьарун щун буго, нилъерго гъоба гъутада бугеб росдал жамагӀаталъул мажгиталъул крыша буго гъозул хисизе къваригӀун заман щун. Гъоб хисиялъе гъоз гьабураб хӀисабалда рекъон, 200 азарго гъурущ унеб буго гъозул. Цинги гьединлъидал жакъа бицун толеб буго, хадусеб рузман къоялъ гъоба гъозги, нилъеца гьанибги, цинги нилъер росдал ватсапалда группа буго жамагӀаталъул, гъобаги цадахъ хадусеб рузман къоялъ сбор гьабизе буго гъутада бугеб жамагӀаталъул мажгиталъе. Хадусеб рузманалъ цинги ресалда рекъон босун гӀарацун рачӀаха. Аллагьас киназего къабул гьабеги, балагьасе бечӀеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.